Наше радиоға тәқдим итә. Хайырлы сағатта республика! Хатта ақлы қаралы телевизорда түгі сәуді төслі көрәті дедер. Өфі хейлей, өфі көрәті қарағыд ғына. Хайырлы кез, хайырлы сағатта құрметлі телевизор қараусылар. Хош келәһің яңы ел. 2019 ел театр елы болған, қазір біз неме көзетеміз? Шаршаудың ябылуын. Озған елға аяғыра басып, қол сабағығызмы, бравы қысқырағығызмы, әлі помидор хілтегізмі, өдегіді қарағыз, әбір ехі байрам кайфын болдырырға әдірбіз. Егіттер, кеттік. Әхел әдірмі? Қозғалдық. Яқынлашып келген яңы ел менән егеттер. Рәхмәт, Ямил. Сысқан жылы яқынлаша. Минән һеҙгә бер генә теләк. Ул әкиәткә нигеҙләнгән. Әгәр дә алтын йомыртҡаларығыҙ бар икән, уны нығыраҡ һаҡлағыҙ. Рәхмәт, Ямил. Мин бигерәк тә Ғәзизде ҡотлап үткем килә, сөнки киләһе йыл Хәбисә йылы. Инде ырмышан уҙарға килгәндә, был йылды кәләш алырға ярамай. Димәк, Ғәзиз, һин тағы ла бер йыл ҡамыт кеймәйенсә йөрөргә сәбәбең бар. Тағы ла бер йыл бисәһеҙ. Рәхмәт. Кәбисә йылында. Кәбисә, ары торғын бисә. Әлегә. Рәхмәт, егеттәр. Һеҙҙән бындай йылы һүҙҙәрҙе көтмәгәйнем. Минең дә һеҙгә теләгем бар. Киләһе йыл, ғөмүмән, яңы йыл ул бит һеҙҙең ҡартлыҡҡа яңы бер аҙым икәнен иҫкә төшөрөргә кәрәк. Һәм киләһе сысҡан йылы һеҙҙең өсөн һуҡыр сысҡан, һаңғырау сысҡан, радикулитлы сысҡан, йөрәге тотҡан сысҡан йылына әйләнмәһен, иң мөһиме. Шәкәре күтәрелгән сысҡан. Рәхмәт. Һеҙгә лә шундай уҡ теләктәр. Әйе. Ҡайһылай ихлас башланыҡ был тапшырыуҙы. Әйткәндәй, был бит сығарылыш. Яңы йыл сығарылышы, яңы йыл тапшырыуы. Ана шыршы кеүек беҙ машинабыҙҙы биҙәнек матур итеп. Әйе, бына һанап ҡарайыҡ әле нисә шар бар беҙҙең машинала. 1, 2, 3, 4. Иң ҙур шарыбыҙ артта ултыра. Шыршы аяғы. Махсус Италия дизайнеры беҙҙең машинаны биҙәне. Әйе. Беҙҙең тапшырыуҙың бөтә бюджеты китте бында. 30 һум. 30 һумда 99 тин, Филис. 99 тин. Беҙ бит Ҡытайҙарҙан һатып алдык. Әйе. Италия дизайнеры Ҡытайҙарҙан һатып алып биҙәне. Барлыҡ бюджетты ҡулланып. Ни тиһәң дә еткергән бит. Әйе. Ысынлап та биҙәлешебеҙ бар, бөтә еребеҙҙе әҙер итеп әйтәйек. Бер генә нәмә етмәй. Эйе, бөгөнгө беҙҙең сығарылыш яңы йыл, байрамса буласаҡ, яңы йылса. Ул саҡ ҡына оҙонораҡ, ҙурыраҡ, йыуаныраҡ булыр. Әммә эш ҙурлыҡҡа түгел. Беҙҙең биҙәлеш әҙер, тапшырыу әҙер, беҙ әҙер, бер генә нәмә етмәй. Дөрөҫөрәге бер генә әкиәти зат. Төп герой. Әйе. Ул да булһа Ҡыш бабай. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта әйткәндәй, Ҡыш бабай үҙе. Ысын Ҡыш бабай. Әйҙә саҡырайыҡ. Әйҙә. 1, 2, 3. Ҡыш бабай. Ҡыш бабай. Ишетелмәй, һеҙҙә ҡысҡырығыҙ. Ҡыш бабай!
Қайдалыр кімдір мені сақыра бұғай. Ей, кімдердір сақыра мені күті. Күткен жерге барырға керек. Кімдердір күті бітмей. Ай, мені шаярталардыр, бұғай бұлар шаярталардыр. Кел бұнда! Әлі білетін бұлар шаярттылар бекен. Жоқ му? Қыз бабай, хаумы? Хаумы? Несек халдер екен? Хал... Әйбәт бар. Рахмет екен. Бисмилла. Шаман шикленгайныкта енді қыз бабай. Машинағын бигірек бәлекей. Аймайыңдағы қыз бабай. Солғама. Кәнпит меңе? Не? Вот, рахмет. Әйткәндәй, хөрмәтле Кыш бабай, Ау. Рәсәйдең юл хәрәкәте кагыйдәләре әкияти заттарга һәм тылсымсыларга кагыла микән? Бұда юл хәрәкәттерінің закондарында әкияттелерге, тылсымсыларға бірай пункт қаралған мекен деп ойлайсыңыз, юк? Біз жоқтыр деп ойлаймыз. Әмма шулай да ятмышты һынап тормайык, Кыш бабай. Без һеҙҙе ҡайшығыҙҙы өйөргә генә һорарға теләгәйнек. Юк, Кыш бабай бит боландар менән йөрөй. Номерлы булан күргән юк әле бага тик. Кагыйдә юктыр. Кагыйдә юк. Бәлки санала булырға бик мөмкин. Ярай, ГАИ хеҙмәткәрҙәре туҡтатһа, шиғыр һөйләтеп, кәнфит тоттороп китербеҙ ҙә ҡуйырбыҙ. Әйткәндәй, Кыш бабай, Ҡарһылыу ҡайҙа? Беҙ һиңә ҡарағанда күберәк Ҡарһылыуҙы күрергә өмөтләнгәйнек бит. Ай, шаярағыз дегеттер, шаярмағы. Мин Ҡарһылыуҙы хаҡлыҡма йөрөтәм. Беҙҙең кеүек егеттәр янына йәшәлмәй. Мут егеттәр алдына эргәһенә бик йәшәлмәйем. Әлләп ҡараһаң, дөрөҫ эшләйһегеҙҙер ҙә инде. Быйыл нисегерәк үҙен яҡшы тотҡан тәртипле балалар динамикаһы? Бик әйбәт күрһәткестәр, хаттар яҙалар, хөкүмәт тарафынан да бик матур эштәр ойоштормаҡ. Минең ярҙам менән әлбиттә. 2000-дән ашыу балаларға уйнарға майҙансыҡтар әҙерләнә. Һәм беҙҙең башҡалаһы Өфөлә иң бейек елка ҡуйырға булдылар. Әйткәндәй, Италия дизайнерын күрҙегеҙме әле? Рәхмәт әйттегеҙме һеҙ уға? Юҡ әле, мин яңы йөрөй башларым. Менә һеҙгә тәүгеләрҙән булып килдем тип әйтһәм дә була. Ә беҙ бына нисек булдыҡ, беҙ эшәү? Ошо йыл дауамында тәртипле булдыҡмы? Тәртипле булдыҡ да, ныҡ шаяра дегендәр, ныҡ булдыҡ. Эшебеҙ шул бит. Кем ошаҡлашты? Кем ошаҡлашты? Мин юлдашты тыңлайым. Йәй көнө мин бик эш юҡ бит инде. Шулай улы бит инде ул. Иртәнсәк йоҡлап ятмай бит инде. Шул ваҡытта ҡуйып ҡуям һеҙҙең өсәүегеҙҙе тыңларға ҡай ваҡыт. Шәп тапшыр. Ну, барып ҡолағығыҙҙы бороп китәһе килә ҡай ваҡытта. Әсейләшәгеҙ. Юҡ, һәйбәтегеҙ. Бына матур күңелле. матурлыҡ үлсәмдәре бар, әйме? 90, 60, 90. Ә бына һеҙгә ҡарағанда Ҡыш бабайҙың үлсәме бармы ул тип һорарға килә. Ҡыш бабай ғүмер буйы үлсәме, һеҙ беҙҙең машинаға саҡһыйҙығыҙ. Шундай уңайлыҡтарға һеҙгә йыш осрарға тура киләме? Юҡ, мин буландарҙа санала буйға ла, арҡырыға ла ятып барырға була. Бында менә килеп ҡурсаҡ кеүек ултыраһың. Ҡыш бабай, әйтегеҙ әле, бында бер сер күптән беҙҙе борсой, элеккәй саҡтан тиһәң дә була. Күпме донъяла балалар бар. Уларҙың барыһына һеҙ нисек өлгөрәһегеҙ? Кемдәр һеҙгә ярҙам итә? Ҡытайҙармы, гастарбайтерҙармы? Мин ундайҙар менән булышмайым. Минең үҙемдең ярҙамсыларым бар. Тимәк, ҡарһылыуҙарың бер нисәү? Юҡ, Ҡарһылыу берәү генә. Берәү генә. Ярҙамсыларым бар. Тейендәр. Урманда йәшәгән хайвандар. Урманда йәшәгән хайвандар. Һәм яңы йыл байрамдарынан һуң күренгән башҡа төрлө заттар. Башҡа төрлө зат. Изгеләре генә тик, насарҙары түгел, изгеләре генә тик. Улар миңә ярҙам итәләр, бүләктәр әҙерләргә ярҙам итәләр. Һәм мин өлгөрмәгән урынға улар барып киләләр. Сөнки хәҙер балалар күбәйҙе. Уныһына инде ҡыуанырға кәрәк. Һеҙҙең егеттәр Ҡыш бабайға һорауҙар ҡалдымы? Әле юҡ кеүек. Әле юҡ, бәлки килеп тора һорарбыҙ әле. Шуға күрә Ҡыш бабайҙы әле бушатайыҡ та, икенсе ҡунаҡта саҡырайыҡ. Хөрмәтле Ҡыш бабай, һеҙ үҙегеҙҙең тылсымығыҙҙы ҡулланып, Башҡорт дәүләт академия драма театры актеры Хаким Мортазинға әйләнә алаһығыҙмы? Тылсымлы рәүештә.
Алам. Нимә эшләргә кирәк безгә? Ниндәй тылсымлы һүҙҙәр әйтергә кирәк? Бөтә һәләк үҙен йоморға тейеш. Мин Ямабы. Әйе. Хатта Ямилдә. Ямилдә тегә ҡарап ултырған. Ярай. Ярай, йомабыз. Бына мин. Ана егеме. Ысынлап та тылсымсы булган икән Кыш бабай. Хуйган да каплаган Хаким Муртазин. Һәләк үҙе. Әйткәндә, Хәким ага, беҙ һеҙҙе иң бейек һәм иң дәү Ҡыш бабай тип беләбеҙ. Был ысынлап та шулаймы ул? Шулайҙыр тип уйлайым, сөнки ҡайҙа барһам да аптырап китәләр, балаларға саҡырһалар да, ҡайһы бер ҙә ата-әсәләр әйтеп торалар, беҙ үҙебеҙҙә шандыҡ балалар ғына түгел тип инде. Һеҙ нисә сантиметр ул? Мин икәү генә артығы юҡ. 2 генә сантиметр. 2 генә метр. 2 генә метр. Эйе. Кем бейегерәк театрда? Хөрмәтле Үтәшевме әллә һеҙме? Мин. Ул бит инде суга баша. Юҡ, Хөрмәт ағайы да бейек, Сәғәдулла ла бейек, байегеттәр. Йәштәр араһында ла бейектәр Йәштәр бар. араһынан Айҙар, Шамсуддинов, Ринат Баймурзин бейектәр. Әммә мин бына Айҙар Шамсуддиновҡа ғына бик нейем бар. Өмөтөгөҙ. Өмөтөм бар. Өмөт түгел инде. Минең ғәрлегемде сәскәтеп, мине дә бейегерәк бикәтеп. Әйткәндә, һеҙ бәләкәй саҡтан шундай дәү кәүҙәле булдығыҙмы? Мин бәләкәйҙән физкультура дәресендә теҙеп ҡуйғанда, рәттә иң беренсе тора Әллә ҡайҙа тора инегеҙ? Минеңсә, һеҙ 1-нче класста, 11-нче класстар торғандар. Ә бына театр сәхнәһендә ошондай кәүҙә ярҙам итәме, әллә киреһенсә ҡамасаулаймы ул? Ошондай комплектация. ярҙам итә. 10 ғына проценты талант, ҡалғаны кәүҙә эшләй. Быныһы шаярыу, әммә сәхнә кешеһенә, артистҡа ғөмүмән буйсан булыуы русәкәдә выигрышныйыраҡ тип уйлайым мин. Әммә мин теге бәләкәй буйлы артисттарҙы ла кәмһетеп әйтеүҙән түгел. Иң беренсе ул барыбер Хоҙай тарафынан өҫтән бирелгән һәләттән тора. Шулай ғәзиз ҡайғырма. Әйе. Сәхнә тултырып уйнауым бар әле. Минеңсә, Хәким ағайҙың баласағы ул әлеге Филүстең буйы. Беренсе классҡа барған ваҡыт. Ә бына һеҙҙең хыял ролегеҙ бармы? Сөнки Бар. ҡайһы бер актерҙар Гамлет. Юҡ, өмөт йәшетә әҙәм балаһын, ул артист булыуына ҡарамаҫтан, ябай кеше булыуына Өмөтлө шайтан. ҡарамаҫтан. Һәр бер артист үҙенең ниндәйҙер эсендә йөрөткән, ул уйнай аламы, уйнай алмаймы барыбер. Әммә хыяллана. Хыялланған. Ә ниндәй роль һуң ул? Мин Петр Первый уйнағым килә, бына институтта уҡығандан. Килештәренегеҙ ысынлап та ия. Әйткәндәй, Институтта уҡыған ваҡыттан. Петр беренсенең аяҡ үлсәме Бәләкәй уған. 38 тирәһе, 38 сантиметр Әйе. тирәһе. Ә һеҙҙеке? Минең 44. Артығы юҡ. Ул хәтта ластығы уҡ түгел. Хыял роле өсөн аяҡ кейеменең ҡыҫыуын да түҙергә мөмкиндер ул. Мөмкин. Ә бына һеҙ хыялланған, уйнарға теләгән, әммә бына тап ошо ҡиәфәтегеҙ өсөн эләкмәй ҡалған ролдәр бармы? Әллә ундайҙар булманы тип әйтергә лә була. Әммә ролһеҙ ҡалғанығыҙ юҡ. Ролет ҡалған бар. Бар, ул бит һәр бер режиссерҙың үҙенең күреүе. Бәлки бына был алған пьесала минең ҡиәфәт менән, минең фактура менән, минең типаж, минең характер менән роль юҡтыр. Унда асыуланырға ярамай. Артистың бит ғөмүмән теге ниҙәрҙән тора? Осраҡтарҙан тора. Әммә Иманым Камил, һеҙ Ҡыш бабай роленән бер ҡасан да ҡолаҡ ҡаҡмаясаҡһығыҙ. 20 йылдан ашты инде хәҙер. Ә театрға нисә йылығыҙҙы бирҙегеҙ? Академ театрында минең хәҙер эшләгәнемә бына 23-нче сезон. 23 йыл тиме. Миңә ҡалһа һеҙ беренсе кластан уҡ Ҡыш бабай. Бына Академ театрына хеҙмәткә килгән ваҡытта, беренсе йылында микән, икенсе йылында микән Ҡыш бабай итеп ҡуйғандар ине. Бына шул 20 йылдан ашу 21-22 йыл тирәһе бар. Күн актерҙар бына ошондай Ҡыш бабайҙы уйнауҙарға, башҡа төрлө балалар өсөн ниҙер уйнауҙарға тип әйтәйек. Бармы Алиҙар, Етди ҡарамайҙарҙыр ул. Етди ҡарамаған миһәң балаларға уйнарға кәрәкмәй. Балалар, бына ололар үҙҙәрен алдап ышанып ултыралар. Балалар ҡарайлар да бар икән, бар, юҡ икән, юҡ тип ҡарап үтә. Балалар театрға килгәс, театрға килдем, ышанырға кәрәк икән тип уйлап ултырмай. Уйлап ултырмайҙар. Әгәр ҙә һинең ниндәйҙер теге алып барып еткермәгән ышанмаусанлығың бар икән, шунда уҡ һиҙәләр, спектаклде ҡарамай, шаулаша башлайҙар. Ә һеҙ үҙегеҙ Ҡыш бабайға ышана торғайнығыҙмы? Бала саҡта мин ышана торғайным.
ышана торган ниндейдир бир вакытка теклим. Чөнки неменен булды ул бына биздин вакытта? Дәле күпкә яшьбит инде. Күпкә. Бына хәзерге вакытта күп байрамдар, төрле җирдә бына кыш бабай хүрәтләре, нидәре, әкияттәр, кинолар күрһәтү бик кирәк ине ул. Без елына бер тапкыр килә торган ысын теге тылсымсы, ысын кыш бабайга ышана идек. Ысын күңелдән. Бандаринды ла елына бер тапкырыңа күрә инде. Уныһына була торган ие. Чөнки вакыты шулай булды инде. Ә бына һезнең кыш бабайыгыз башка кыш бабайлардан ниндидер сифаты менән айрыламы? Ниндидер үзенчәлекле индиргә теләйегезме? Мин бер балаларды барып котлап киткәндән һуң, балалар ышанысын югалтмай калгандар иде. Шул кыш бабайга өметләрен өзмәһендәр иде дип тырышам. Тылсым бүләк итәргә тырышам. Тылсым бүләк итәргә. Бала бит ул күңеле менән дә үсәргә тиеш. Мин шулай дип ышанам, чөнки балаларның ышануын караны һәм ул бер мәл куркыныч булып китә ул. Һин уларны ышандыра алдыңмы, юкмы дип адактан уйлана башлайсың. Президент Арча байрамында ул вакытта әле циркта үтә ине. Ултыргыстарның рәттәрен арасында һәм аренаның арасында урын бар, шуннан шай үтәһең инде. Һин балаларның кемнәргә буй иткәнгә дип башларынан һыйпап, кулларынан тотып, яңа ел котлап үтәһең инде. Шуннан шай балалардан шай үтеп барган вакытта бер 4-5 яшьлек бала булды микән малай. Кулагымда ситмәгән генә ишетеп калдым. Кыш бабай минең белән һаулы карашманы, әйлән һәм күзләр менә алай ике вазирның капкасы. Менә ошо хәтлем яшь. Бер баланың ышанганлыгы. Шуннан бурылдым да инде. Мәйтәм, эй балакай, мәйтәм, гафу ит. Кыш бабай олы бит инде ул, һәрберен күреп бетер алмай. Илама мен әйтәм, илама яңа ел менән дип башынан һыйпаганым. Рәхмәт дигән булды. Һеҙҙең өҫтән Мин булды бит инде. Мин булды бит. Шулай менә. Бергә башынан һыйпамады. Газиз бара әкрен дә артта ултырып, фоттап, илап ултыра. Юк, уйлап караһаң, ысынлап та кыш бабай булу бер дә еңел түгелдер инде ул. Еңел түгел, барыбер ниндәйдер бер миссия үтәһең бит инде. Балаларның әхлакый табигатенә нигез халыусы роль бит ул. Ничек әйттем? Кай вакытта өлгөрмәгән вакытлар була, менә гаиләләргә сакыралар бит инде. Һуңлабрак килдениһәң, балалар уже аптырап карап тора, теге кыш бабай да һуңлай ала микән ул, өлгөрә алмай микән дигән күбрәк. Кыш бабай, без һеҙҙе әлбиттә шиғыр һөйләтә алмайбыҙ, әммә беҙҙең тапшырыуҙың да һанауы бар. Беҙ бишкә тиклем һанағансы, һәр бер һорауға яуап бирергә. Хаким ағай, кыш бабай булып әйтһәгеҙ ҙә була, яуапты Хаким Мортазин булып әйтһәгеҙ ҙә була. Һәр ваҡыт һеҙҙең кеҫәлә ятҡан 3 әйбер. Бер, Телефон, 2, кошелек һәм ҡағыҙ. ниндәй Ручка белән блокнот дип әйтергә иткәйнем. Һәр вакыт шулар ята. Сумкамда кеҫәлә йөрөй. Ысынында ла ята. Ысынында ла. Алдашмай әйттек. Юк, алдашмай әйттек. Артабан киттек. Ике аякта йөрөгән 3 хайванды атагыз. Бер, Айыу. Бүре. Юк, кайталмай. Айыу, көңгөрә. Көңгөрә. Бүре ике аяҡта йөрөймө? Юк, аны Хәйер йөрөй. Янурәттә, ну погоди ла. Ғөмүмән, яңы йыл тамашаларында бүреләр ике аяҡта йөрөй. Минән дә һорау булһын. Кыш бабайға әйтергә ярамаған 3 һүҙ. Асылланырға ярамай, ҡарағарға ярамай һәм насар һүҙҙәр ҡулланырға ярамай. 5. Ә ҡулланғы киләме? Ҡай ваҡыт килә? Балалар хәҙер бит замана балалары. Килеп һаҡалды быраҡ итеп тартып китәләр. Үҙҙәр киләләр ипләп кенә, килгәнме йылмайып ҡына. Можно мы желание загадаем, тип ошо можно тигән булып иеләһең бит иде, шулай итеп резинкаһын тартып китәләр. Ҡарға киләме? Ҡарға ҡарамай инде, шул бит бир-ике матур һүҙ әйтәһе килә ул. Ну баяғы тыйылаһың, Кыш бабай бит. Кыш бабай. Хәҙер Хаким Мортазинға биргән һорау булыр. Сетерекле, ҡатмарлы. Башҡортостандың иң һәләтле 3 актеры. Иң һәләтле. Хөрмәтле Учашев, Хамит ағай мәрхүм Шәмсетдинов һәм Әхәт ағай Хөсәйенов әйтәм. Өлгөрҙөгөҙ. Һәм аҙаҡҡы һорау. Һеҙгә театр биргән 3 дәрес. Һуңламаҫҡа, алдашмаҫҡа һәм һәр ваҡытта әҙер булырға. Һеҙ һәр ваҡыт әҙер булғанды күрәләр. Пионерға ук яуап бирә. Юҡ, анаһын теге расшифровать итергә, былай ғына әйтергә. Һәр ваҡыт әҙер булыу нименән?
Мен әгәр дә минең спектакльләрімдә дубльдар юк икән, дублер актердар, мин авырырга, бер якка сыгып китергә, каланан ситкә сыгып китергә мин тиеш түгелмен. Һәр вакыт театрдан 7 тулып bir yarım saat vakit ötkənsə, мен үйдә булырга тиешмен. Бәлки бер артист килә алмагандыр. Авырып киткәндер, сакырырга мөмкин. Шуга һәр вакыт әзер булырга тиеш. Шуннан һуң ни өчен һуңламаска тиеш? Һуңлан дигән һинең коллектив көтеп утыра, калган артистлар. Миңа Хәмит агай Шәмсүддинов мәрхүм бер дәрес бирде. Театрда эшләрдәй булгаң һәм гомумән башка урында ла ти. Ирдәнсәк һин килеп халык рашма ти, һинән килеп халык рашыннар диде. Һин һәр вакыт иң алда килеп калгандар ингән вакытта гына утырырга тиеш. Һәм мин һаман да шуны тотам. Миңа һәр вакыт яшьләр дә торыр митен. Уллар әйткәнде тотабыз. Үгет нәсихәт бирәгезме яшьләргә? Әйтәм, кайвакыт әйтәм, чөнки әйтергә кирәк. Театрдан гомумән һәм безнең академ театрының гына язылмаган үзенең юллары бар. Менә автобусга кайда барырга керә, инәң бит. Шул вакытта элегелектән килгән юк. Яшьләр артта утыра, ә олылар алда утыра. Һәм гомумән менә ул тормышта да шулай бит инде. Туктагыз әле, бер әле һез кайда утырасыз? Мин алда утырам. Чөнки минең буйымда файдалы ягы бар бит. Автобуста ретара айбай. Шуга алда утырам. Яшьтән үк алда утырасыз. Юк. Мин алда утырганга бер ныклап 5-6 ел гына. Ул инде хөрмәттең иң зур билдәһелер инде. Шуга юк, ул гомумән шулай булырга тиеш. Исем бирмәһәләр дә алып бирәләр. Дәүләт наградалары эшләмәгез, автобустагы урыннар эшләгез. Дигәндә була. Юк, ул дәүләт наградалары хәзерге бирәләр дигән дөрес әйттең. Бер олугын артист әйтеп куйган инде театрның ветераны хәзер мәрхүм инде. Исемдәре алабыз дип әйтәләр бит. Шунда әйтеп куйды бу апай. Элек бирәләр инде, хәзер алабыз шул диде. Нинди хак сүзләр әйткән, әйме? Әгәр дә олуны олы итә белмәй икән, кесен кесе итә белмәй икән яшьләр, әзрәк үзләрен тәкәббер тоталар икән, ул тәрбия итмәгәндән дип әйтеп булмай. Ул бәлки матур гаиләдә үскәндер. Әмма һәр шәхестең исендә табигать тарафынан бирелгән, бына тагын рус сүзен әйтәм инде, әмма ул миңа тәрҗемә ителмәй. Тактичность булырга тиеш. Безгә Хаким агай һезнең әйткәннәрдә кагызга язып утырырга кирәк булган. Безнең кәсәлә һезнекендәге кебек кагыз менән Нимә карап утырагыздар, аптырай Әмма без яздырабыз бит, был бит фонтта каласак. Хаким агай, һез һәр вакыт әзер икән. Без дә һәр вакыт әзер. Бардачыкта һезнең өчен 2 конверт халынган. асал хагыз инде менә тобыгыз текәлеп утыра. Башына бирекеби. Шул. Һезнең буландарда гына йөрмәй. Мин не машина хәзерге машина тышта гына дур күренә, дистә берекей бит алар. Шуга мин электричка заказать иткәйнем, әле әзер түгел дидем. Менә алдым. Әйе, ул конверттың һәр берсендә бершәр кагыз ята. Без хайлайбыз. Билес хайда бер кагызда һезнең турала ысын факт язылган, икенчесендә уйдырма, ялган. Һез хәзер алып укырга тиешсез, һәм безне актер буларак бутарга тиешсез. Без белергә тиеш түгел. Без ысын фактмы әле Бер нисә уята. ялган? Мин бер гына алайыммы? Һезнең турала булган. Нимә язылган? Быел Мәскәүгә президент шаршыгында Кыш бабай итеп сакыргандар. Юк. Без хәзер белергә тиешбез, ысынмы юкмы? Рәсәй шыршы байрамында унда төп Кыш бабай Нишләп бер мине сакырырга мөмкин түгел дип уйлыйм. Миңа Калса белмәйгез. Юк, сөнки республиканың Башкортстанның төп кыш бабайы. Дөрес әйтәләр, бу уйдырма. Сөнки мин Кыш бабай булып әле Башкортстандан ситкә сыгып киткәнем юк, әмма Үмитсез шайтан дигәндә өмит бар, бәлки сакырырдар. Икенчесендә тимәк бер мәлдә эштән һуң АК машинаһына ултырып кайткан дигән мәгълүмат язылган. Бу дөрес. Уны дөрес. Нисек хайдагыз? Менә бunda ышанмас идек без. Үзем бөгәрләп тактым. Киске спектакльдә уннан бер сәгатьнән репетиция булды ла, һуңлап сактама. Без ул вакытта Дембистәндә яшәйбез. Иң авак автобус Свердлова тукталышынан 12-15 минуттан дигәндә китә. Мин беренче сәгать сактым, өлгермәдем. Яңа аткан вакытларда булды инде ул. Но кыш көне хук бит.
Ага, тұрам енді бірей машинаға болға деп. Тұрайының бір ака келіп тұққаны. Но қайтырға керек бет енді. Телеңің де өліп шығарға. Юмарланып, алғы ұлтырғысқа үйдеп ұлтырдым. Ұлтырдым да өдем шақпаттым дейді, тұдан алмайым дейді, ишікте ямым. Шынарым, мен етім, ярар сықтым да еді, күз қалменен мектем, ярар барығыз бейтім, тағын машина болыр әлі деймін енді. Бұл уақытта беттігі, бұлай кіфе телефондары жоқ. Келгенен шалтыратып, мен театрда қалам, юғалтма мені деп ешімде. Шынан, yok, қазір біріме ойлап табабыд дейінді. Бұна алғы ұлтырғыстың артын шай яқтыла бұнауында. Қазір мен өдім мүкейлеп, ұртаяқлап мұнауында кіріп, иніп, ошай қырын яптым. Шынан мұнда тұрған сезімеға мұнауында аяққа келген ботинка келебет енді. 45 размер. Театрдан қозғалып кетіп, менің пандис төбіретік леопарда әлі. Төбіретік. Әне қатты күлді. Ақса берген, мақсат алмады. Жоқ, мен 25 жылдан ашып дейді. Машина үйретем дейді. Менің менен бұндай хал бірінші тапты. Қалған өміріме ете бұл дейді. Шына сын болды. Оны концертларда да үйреп инім шаған әлі ғафыры райында, әлі билерді райында болды. Бірнесе ел өткес, тағын шулық ауылға концертқа менен бардық. Завкұру бір ешкіне егет, менге ұшы қалды. Бір артист менен болған анекдот деп күлемес деп менге өзіме үйлені. Шаның мейті болды. Мені деп әйтейіп дерімде мейтемей, баланың мейтем болмаған енді. Иқласлап күлген кіші болды. Хаким ағай, камуфляжығыз қабат керге тура келер. Қадыр. Шекіне қиын болмаған. Сүнки біздің Бұл тапсыруда біз бұға текілімхедің герой болғандарды яңа ел менен тәбриклеу. ел дауымында республикала ең тәртіплі болған, ең оңышлы жасап келген қонақтарымызды біз қабаттан көріп, оларға құтлауларды еткіріп, бөлектен тапсырырбыз. Әхед иһәм біздің менен қалар. Шулай деп, құрметлі Абдаш бабай, ел дауымында біздің менен ошо тапшырды түшірген қонақтар менен танышуызды, оларды құтлауды башлайық. Быйыл қайсы бір кішілер бұл малайды тәртіплі деп айтмас бәлки. Не үшін? Чөнки ол түрлі хүрәттер түшірә. Кімгедір ол хүрәттер оқшамай. Бигерәк тә чиновниктарға. Көрәттеріңді өйделі оқшамай шыл арқылы. Бейік әйбет болған. Бәлки ешкәнігіз де бардыр Қыш бабай. Билдәлі карикатура ұстағы рәссам Камил Бузықаев. Ешіткәлім бар. Қыш бабай, бұна біз хәзірге қадір бір лайфхак үйретәбіз. Хәзір көбі сұрақта үлгірмейім текеді бетінде бараналы барып. Бұна ұшо алымды қоллана алағыз келесектелі. Шулай ма? Видео бәйләніш деген әйбірді біләгіз. Онығын ешіткәлім бар. Алло! Алмағыз Камил ағай. Қалларға дейсек? Сол ашауға қарап. Ашау, қалларға қарап. Камил ағай. Түгір акланған енді. Азам шығар. Салам егітті. Біз сізді яңы ел менен құтларға деп шылдыратабыз. Біз генә түгел, Қыш бабайдан сізге айтыр хүдігіз бар. Қыш бабай, мына алдығыз. Қауғылабы Камил ұлы, ешіттәңіз ме? Яңы ел менен. Рахмат түшкәрі. Бұна түші ол. Бұна жинен Камил ұлым хорайғам келе. Бұна ел айлеләне тапсыру өтті. Бұнасында ең хейбет тапсыру кім менен ол екен? Нендей қонақ менен? Мені менен. Бұна олай болғас, Камил ұлы менен. Мен ені яңы ел менен құтларға деп ашқырып келіп еттім. Ишелдіген бір, бамай. Ау. Ишелдіген бір бәлеке малай болды бейтәлі. Кім әлі? Арслан мы? Әне, Кырымсорин бамай. Арслан Кырымсорин. Сонан мәйе. Тапсыр ұлыма. Ярай, олай болғасын ұлақытларымын. Камил ұлым, меңе яңы елда ең бірінсі хаулап тілейім. Өзіңдің үміт еткен үміттерің
Тілектерің қабыл болған, һәм әр уақытта да солай қаламың нық қосылы болған. Бір уақытта да хынмаған. Amin. Хандырып маташаларға. Хандырып матасаларда биреспеген. Yarar. Яңы ел менә. Ау, Gerçek gider oturan gibi. әйе, китерәм. Алып киләм. Yarar kısma bak. Тамыл. Яңы ел менән. Yanı olan. Котлаймы? Бик таныш егетгә, кайдагыр күреп бәләкәй сагында котлаган микәдән дә. Каралы карт булһам да хәтер бар икән әле. Егетләр тагын кемде котлайбы? Безнең тагы бер асыл ир егетебез бар бит. Аха, кем ул? Тапшыруды біздің интернетта да қалдырырға мүмкін. Әйе. Бұл ең көп қараулар жиған біздің пираттаға геройыбыз Аха. Зәйнетдин. Әйткәндә ул малай Кыш бабайга шигырь һөйләгәндә ултыргысқа басмай, ултыргыстың өстендә хикәят итәр. Бәлки итләйгедер аны. Исәйм. Бала сағында ла шундай булдымы? Әйе, бала сагында да шундайны тыпырлатып бейеп һөйләй торган кышбабай торган. Һәм ул һаман да Кыш бабайға ышанады. Шулаймы? Әйе, ана үзе. Сәлам, Захир! Хәлдәр шөкер. Үзеңнең хәлдәрең нисек? Все нормально. Yanı yıl korporatör işliyor var. Әйткәндә, һин корпоративка нисек күпме аксалаһың? Başımız fatı işleyim. Күпме бирәләр дигәндә. Тамақ хақына. Әйе. Bin tıka. Aşağı bir kadar sunmuyor. Шулай, біз де шулай деп. Енің мына Кыш бабай бәйләнешкә инергә теләй. Ярай, бына һиңә Кыш бабайды бирәбез. Gerekli öyle programı kadar. Әйе, Кыш бабай котлагыз. Һаугырамы, Заһир улым? Хәлдәр нисек? Biz de kurgan kapsülüp bildi. Шулаймы? Biz de kurgan kapsülüp bildi. Бик әйбәт. Мин һинең турагында бик әйбәт һүзләр ишетеп, һине яңа елма котларга дип килдем әле. Һин була кара-бара матур итеп курайда гына уйнап, йырлагында гына түгел, әмма һин була ошо тапшырылды карап, иң күп караусылар рәтендә булган яңа хуны куандым әле мин. Шуга һиңа Заһир улым, яңа елда яңа уңыштар, иң мөһиме һаулык. Һаулык булһа бөтәһе була. Мин һиңа теләктәр теләдем. Ә һин Кыш бабайга нинди теләктәр теләйһең? Шигырь һөйләп күрһәтәһең килмиме? Ak koyan, yumuşak koyan. Gel konukta girgen. Beni kıska gana kulağa yeri geldiğin. Исләһеңме, мин һиңә 5 яшьлек вакытымда килгәндә шул шигырьдә һөйләгән. Һаман бер Һаман да бер шигырьдә һөйләгән. Алла бирһа, бик матур хәтерең һәйбәт икән. Икенче елга тагын да осрашканда ошоны ук һөйләп куандырырсың, яраймы? Заһир улым, уңыштар һиңа, һаулык, уңыштар. Ярай, яңа ел менән. Байрам белән, Байрам белән, Захир. Аллага шөкер, Арслан улыбызга килеп тә иттек. Арслан улым шунда торганмы? Шунда тора, Бик матур икән йорттары. Яңы. Яңа. Әйдә ул көтә. Әйдә, Күреп сыгайык. Инеп сыгайык, күрәйек. Яңа елда Арслан улымдың күңеле булсын. Рольдәре күбрәк булган. Рольдәре күбрәк. Әйткәндәй ул актер булырга хыяллана. Бик мәслихәт. Шәп һөнәр. Әйе. Актер шәп һөнәр бит, бит Кыш бабай. Шәп һөнәр.
Arfan olmuşunda yaşayayım. Havluna mı? Havluna mı? Kışlamayı da tuttun mu? Bir beşte. May aferin. Selam May Muskay. aferin. Ana ağaylarım bilen de Selam. Хәлләрегез Ничек көрүп турган элбез? Ошайтып. Arfan, oğlum. Sen kışlamayı da küttün mü değil mi? Küttüm. Ne kadar küttün mü? Nık işte. Ne kadar kütkäs büyük, heybet kışlamayı da şulay kütkäniz için dur rahmet. Sen heybet okuyun mu? Hayvat okuyayım. Üstülerin var mı? Yok. Yok mu? Var. Aferin. Kışlamayı şiir adırlanın mı? Adırlanım. Сырса койдуң му? Şaşıp koydum. Әйдәнең инде. Bilenin mi? Bilenim. Күрһәтәңме безгә әйдә? Әйдә. Kurhatam. Aha, ayda yigitler. Arslanırımdan matur sırşığın kureyik. Oy bunda. Buna kureyik mi neyse kütken kışpağaydı? Ниндәй матур шыршы. Үзең бидәнең бар атлан. Asayım sakına yardım etti. Sakkına yardım etkez. Dürüst esey sakkına yardım etti heybet ol. Heybet rek bulur. Ayda hüyle oğlum sigarımda. Kış babaydı bir vakit sığıp gitken yererge. Ormandardı, yılgalardı, şişmelerdi kururga. Öy karati, öy barati kızı atlap. Appak tunan teymelep. Kış babayga kar yavatı, aniye kavuk hibelep. Ay, büyük matır yigitler. Büyük matır. Arslan oğlum. Yine yanıyor bilen kutlap. Buna matır uduna büyük yatışlı rol sağarğanыңызın. Oşo передачала büyük matır ittirip katnaşqanыңızın. Кышбабай караган. Мен қараным. Büyük matır itip düştüm. Şunun için ben yine bir ağaylarım, apaylarım buna birge kaynaşlaştık da buna yine buraya kadirlep alıp geldim. Buna tut. Buna tağın bir yine. Evet. Gel. Saklayayım da verdi, yanı yıldan kutlayayım da dedim de. Yanı yılda matır itip oku, atay seyinde tığınma, bir şeyler gına oku. Tağın bir yıldan film bilen tağın uruşurga yapın, değil mi? Yaray. Хауықма Кышбабай. Sakın ha. Yine yolunda mı yine üşütmeyeceksin? Тагыла бир геройыбызга келип еттик. Ул да яңыраак гана биздин тапшырууга түштү. Шулай зор уңыштарга үлгәчте ул барган елда. Buna. Кыш бабайдын янчары каргалыбыздын хакалы юк. Кыш бабай хакаллы болгала. Шуңа күрә Каргалдын несе бидә хакалы үстерүшүндө хакал бүләк итәле дип Кыш бабайдан сораны. Шуңа күрә без бүген милли бидә үстерүстәге Гүзәл Багаевага килдек. Şulay mene. Eydəgil kilgəz. Otlap giteyik, Otlap eydəgil. giteyik. Әйдә. Dörün qaydan. Oy, güzel kadın havmağız. Havmağız. Yanı yıllar bilen. Oy rahmet. Yanı yıllar bilen. Buna hede onuçlarınız bilen kutlap bizge bülek bir tip kildim hele. O rahmet kış baba. Һаумыгыз. Гүзәл апай. Инде нык үзгәргәнһегез икән. Hem yanı yılda yanı onuçlarga erişip үзегездин hünerigizdi tanıtıp bildirip matırlap işlerge yazın. Buna hede bu. Кутлайбы. Yanı yıl bilen de kutlayma diye. Әйдәгез, Сәйт абы. Эй, карап ултырабыз, безгәме юк микән дип. Шайтып, Гүзәл апай, һуңгы тапкыр без һезнең менән күрешкәндән һуң безгә лә Кыш бабайга да һөйләгәдер. Нидер үзгәрде. Һеҙгә хәҙер гүзәл мидхәт кызы тип өндәшергә кәрәк, сөнки һеҙ Ағиҙелде етәкләйһегеҙ. Бик яуаплы эш җитмәттеләр миңа. Был елда 2019 елда зур коллектив менән эш итәм. Әлеге вакытта безнең оешмала 106 эшсе бар, исәпләнә.
һәм яңа состав безнең коллективтың төп эшчеләре менән һезне таныштырып үтәһем килә. Безнең баш рәссам Арслан Бикбаев. Безнең героебызда булган егет. Беләбез без аны. Каяга шабырмәле икәнен беләбез. Һезнең монда килеп оялауыгызда теге өстәү тапшыру бик тә зур әсәрегез, мөһим роль уйнамы. Халымдар белән таныша. Коммерция бүлегенең җитәкчесе Артем Радик улы. Ул хата Хатанык шәп хатусы. тақиялы егетебез. Тақиялы егетебез безнең билдәле рәссам дизайнерыбыз Илдар Гатауллин Забир улы. Һәм шуны ла билдәләргә кирәк. Бәхетленең байрамы бер көндә дигән кебек. Агыдел оешмаһына ла 56 яшь булып киткән икән. Безнең оешма 1963 елда барлыкка килгән. Бик бай тарихлы оешма, белүегезчә бит инде. Россиядә генә түгел, Башкортстанда ул бердән-бер дәүләт унитар предприятиеһе Башкорт художество кәсептәре буенча. Һәм һез җитешергән товарларны илнең кайсы төбәкләрендә күрергә була. Географияһы киң. Быел менә әле Төркиядә булып кайттык, яңарак кына сит илгә сыгу товарларды тәкъдим итү безнең иң төп максаттарның бере. Кыш бабайдың тылсымын, Сәүдең дәртен, дарманын өстәп, яңынан яңа уңыштарга ирешер Агыдел. Яңа ел, Комак елы һезгә тагын да яңа уңыштар алып килгән. Үзегезнең алдыгызга куйган максаттарыгызның күбесенә ирешергә теләйм. Рәхмәт. Яңа юнәлештәрнең бере ул менә күрүегезчә ошо без утырган өстәл артындагы җиһазлану булып чыга. Уны без булганынча безнең милли рәвештә һәм заманга яраклы рәвештә итәргә тырышабыз. Безнең этник юнәлешендә экология дип әйтәйек. Шул ук вакытта без аны бик стильле һәм зауыклы итеп итәргә тырышабыз. Рәхмәт. Алла бирһә бына республикабызның бөтен дип әйтәйек, өстәлләре шайтып җиһазланган Алла бирһә. Шуннан һуң тагын бер юнәлеш, без этномиештәрне җиһазландыру менән дә шөгыльләнәбез. Агыдел оешмага. Ягъни әгәр дә мин яңа йортымда урындыклы бер миеш теләйм икән, милли бидәкле. Һезгә мөрәҗәгать итә алам. Мөрәҗәгать итә аласыз. Өйөңдә генә түгел, менә мәсәлән, эш урыныгызда Мин анда ятып йоклаячакмын. Яңадан йылы атмосфералы бер инде урын эшләргә уйласагыз, Милли атмосферала эшләргә теләһәгез. Бұл яқтан мен өзім құлаққа іліп қойдым. Бір мейішін ішлеттермін. Хөрмәтле телевизор караучылар, яңа елга тиклем ханаулы гына сәгатьләр калды. Шуңа күрә һезне лә безнең Кыш бабайбыз котларга теләй. Кыш бабай, иңә һүз. Кадерле тамашачылар, етіп килгән яңа ел менән һезне котлайым. Һәм Гүзәл ханым һезгә зур рәхмәт әйтәһе килә, чөнки менә шундай матур өстәлләр корып, безне матур иттереп, елмайып каршы алганыгыз өчен һезгә зур рәхмәт. Яңа елда яңа уңыштар һәм иң кирәклеһе һаулык теләйм. Яңа ел менән. Рәхмәт зур итеп. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошондай булды. Теге өсәү тапшыруының 2019 елы. Ошондай конактар булды. Уларның барына уңыштар теләйбез. Артабан эшләрендә казаныштар насип булган. Һәм әлбәттә һезне лә яңа ел менән котлайбыз. Бәхетле булыгыз. Теге сөүдең һәр катнашучыһын, һәр тамашасыһын яңа ел менән! Һаумыһығыҙ, хөрмәтле Башкортостан Юлдаш телеканалы тамашасылары. Һәм теге өсәү тапшырыу караусылар, тапшырыуды яратыусылар. Етеп килгән яңа ел менән котлайбыз. Пенсия яше менән бензин хакы арткандай. Киләһе елда яңа хәбәрҙәр артһын. Зур куаныстар килтереп театр йылы үтһәлә. Насар уйдар башығыҙҙан үтмәһен. Балконда тартыу тыйылғандан һуң, тәмәке төтөнө таралған кеүек. Барлык кайгылар юкка сыҡһын. Ҡыҫҡаһы, сусҡа йылы тамам. Әҙәмсә йәшәй башлайбыҙ икән тиһәк,
Сысқан елы якынлаша екен. Ул безгә хәләл ризыкты, сырды күбрәк бирә. Акапкандарҙы әҙерәк әҙерләһен дуҫтар. Сысқан бит бик үрсемле йәнлек. Шуның эчендә яңа елда матур гаиләләр күп булсын. Балалар туып торсын. Келәттәр һәй ризыҡтарҙан һығылып торһон. Сысҡанына ла, бесәйенә лә етерлек булһын. Ситтә түгел, өйдә солтан булайыҡ. Тыуған ерҙә эшләү, йәшәү, үҙе бәхет. Республика менән үҫергә көс-ҡеүәтегеҙ ташып торһон. Бер нимәнән дә ҡурҡмаҫҡа, өркмәҫкә, бар донъя һинең ҡулда.